Hazel, yuh know who? Who's that? Sugar grandson. Sugar grandson. Mi nuh remember mi man when yuh come inna market, a man did a mi give mango. No, sir. A weh Hazel go do now? Yuh go chat, yuh know. That's what doing now, but one thing weh mi love bout yuh, yuh know, yuh love Jamaica. Oh God. And mi love that. Oh God. Massa, yuh big though. Mi go get back little one at a time. Jesus have mercy, God. Mi see yuh pon TV, Massa. So this is Hazel, Miss Laris, a very important part of Miss Pearly life. Because when Sugar, mi grandfather, start fi raise Cain, fling rock stone, lick out window, chop down banana tree, all kind of something, and Miss Pearly could not manage it no more. Mi nuh even think Hazel remember. So there was a point when Then a mi come lock him up and iron him clothes and when Uncle Ten go fi di police, a come down to Old House Hill, him seh, "Run fi yuh life." Him seh, "Run fi yuh life." And him run go round a Critch Old Hole. Run go round a which part? Critch Old Hole, him go through Tessie Bernard yard and go down over Sink, one hole round deh, and round deh him go sleep di night. And mi iron di clothes. Tessie, dat a auntie husband? Na Pearly husband. No man, Sugar. Tessie Bernard a did auntie Ivy husband. But mi a tell yuh, yuh mek mi cut off di argument. Tell mi again. Di son, dem a trouble him, man. And him come a yard and seh to mi seh, mi fi iron some clothes fi him, cause him a go weh a Mandeville, up a Manchester to him people dem. Tell seh carry come. After him come, mi been a cook, and mi gi him some a di food. When mi look, Uncle Ten a come down through Old House Hill now fi go put on di tight jacket pon him. Mi seh, "Run fi yuh life. Run fi yuh life. Nuh mek dem ketch yuh, cause yuh nuh mad nothing." Dat a Sugar yuh a talk to? Dat a Sugar mi a talk to. And him run down through Tessie Bernard yard and go down likkle further. To dat, we call round deh round a Sink It Hole. And him go one cave round deh, round deh him go sleep di night. And in di before day now, him come back out and mi gi him di clothes and him went to Mandeville. So, so Uncle Ten never get him fi put on di tight jacket pon him. So and Uncle Ten, yuh remember Uncle Ten though? Yes, remember Uncle Ten. So tell mi this now. So after him left gone a Mandeville, Miss Pearly decide fi rent down a your house? Mm-mm. Pearly nuh rent fi mi house, and mi rent fi mi house to Shada. No, man, before that. Miss Pearly was live there first. Before that, man, when mi, probably mi did bout 4 or 5 years. I remember. Mi nuh remember seh yuh remember. Mi remember when him live there. But round a fi mi yard. Yeah, man. Fi a while. Fi one short while, because she and Sugar never get along. Same way, massa. Cause mi remember as a likkle youth, mi remember when time Sugar try fi get mi granny fi come back up a yard deh now. Sugar always carry milk, cow milk. Yes, man, fi our mister. Yes, sir. Yeah, man. As a likkle bit a baby. But Hazel nuh remember dem. Hazel nah go remember. Remember seh yuh Alright, yuh see when dem run down Sugar, mi a likkle bwoy, yuh know. So mek mi ask one question. Mek mi get this a story. Inna dem deh time, yuh know, dem never have him handcuff, yuh know. So wait deh, wait deh, wait deh, Dion. Wait deh, Dion. Who did a run down Sugar? Weh dem a run him down for? Dat Uncle Ten. Uncle Ten a been di headmaster. Hold on, man. A nuh so it go. A nuh so it go, yuh know. Uncle Ten never want dem ketch Sugar, yuh know. So Uncle Ten. No, but a who did a run after Sugar? Policeman and DC, DC and Bullside police. I can't tell dem. Mi a remember dat. No, mi a tell yuh, mi a bwoy, but mi remember. Let mi tell yuh weh Sugar do dem. Let mi tell yuh weh Sugar do dem. There was a hole round a Old Tess, yuh know, dem call it Critch Old Hole. So Sugar know seh Critch Old Hole round deh. So Sugar run past di Critch Old Hole fi mek dem think him inna Critch Old Hole. And di police dem in deh a look, dat and Sugar gone. Lord God have mercy. So weh dem a run down Sugar for? Seh him a mad. So dem waan carry go a doctor go, inna dem deh time now. Inna dem deh time. Dem a carry yuh go a doctor go inject yuh, yuh know. Get injection or medication. Yes, yes. So dem waan get him a Bull Swamp, and from Bull Swamp dem a pay him a Black River. Dat a main station nuh build yet, yuh know. A which part it did deh? No man, a Bull Sav. A did Bull Sav station. When main station build, dat time Sugar mad already, long time. Mad. Him never mad to dat, yuh know. He did just, Sugar was just a crazy man. Right, right. 'Cause nobody believe seh Sugar did mad, yuh know. So when Dede call Gary and seh, "Go out a Bull Sav police station and tell dem seh one madman inna yard yah." Inna dem deh time, man, Gary nuh born yet. A who? A must Errol or Whitey, man. A mi a tell yuh. Anything yuh hear mi tell yuh. No, alright, hold on now. I think this a did afterwards then. Dat a when, dat a pon di last part, man. I think a did afterwards. Di story weh mi hear, a when time dem tell bwoy seh must go tell police seh one madman up a yard yah, dem need fi come tek him out. Dat time Sugar must get old, man. When him a lef, when di bwoy a lef, Sugar call him and seh, "Come yah. When yuh go deh, tell dem seh unu live inna one madman yard. So dem need fi come tek unu out." Dat time a long after. Dat time yuh know a who a DC? Hugh Thomas a Rose Hall. Uh-oh. And Gerald a Caroline. Boy. Two DC yuh have. So, Eze, tell mi now bout. Yuh never seh Sugar used to up inna hill a bun fire, chop down. Him never stop work, man. Him always a work. Work and plant garden same way. Right through. But a true inna night him work, yuh know. Mi love him and care him. And him, mi love Eze, yuh know. But when mi go buy load, him always tek di donkey carry out fi mi and mi pay him. Oh. Dem time deh yuh used to go a which one? A Mandeville Market deh, yuh nuh memba mi? Yes. So yuh just come inna market and see mi. So mi ask one question. Mi and sis dem, yuh know. Yes, yes, yes. Right beside each other. Which part yuh always go buy load? Massa, mi go. Mi cyaan tell yuh weh mi go fah, mi go. Red Bank. Mi go Red Bank. Caroline, Rose Hall, Berlin, Heathfield. Patsam. Patsam. Mi go near fi go a Hampton. Walk pon foot. All a Munro too. Munro school. Mi go, mi tell yuh, mi go, mi and Doris. Dat a fi old side Doris. And we go near fi go a Hampton. New Forest. We hear seh one load short, we cyaan get none tomato. And we hear seh one man live a Bull Sav. And we a go over deh fi go see di man, cause dem seh him come deh every day. And we walk go deh. When we go a di yard, yuh can look down inna Hampton. And we deh deh till With basket. With basket. And when we deh deh till 4 o'clock, di man nuh come. So we haffi tek up our basket and come back. Empty basket. So we nuh see him. And we nuh know di man neither, di garden we go. We inquire bout di garden and know di garden. And we go a di garden and we see di salad and we cyaan get it. Cyaan get di salad. Dem deh have a idiotness. Aye. But when yuh go and yuh get it, no, up on yuh head. Not dat deh one, like Jesus, yes man, we mek kata. And we have di kata. Put it pon yuh head and carry. 50 pound, 60 pound, 70 pound, how much pound yuh waan buy. Basket can hold. All bout Hampstead everywhere, Turner Top everywhere, Bull Sav everywhere we go buy load. Mi and Doris. Doris a Miss Sislin mother. Amen. Yes. Remember Miss Doris. Everywhere we go, Caroline, Red Bank, everybody know we. And yuh help up yuh basket. Now we come a yard, sometime mi haffi drop it halfway and Dion a likkle bwoy a grow and Dion go tek up it fi mi. Mi wi call him. And him wi go tek up it. And mi neck a broke. A far we a come from, yuh know, with 50 pound and 70 pound, and we a come with potato, and we a come with cabbage and yam pon we, inna one basket, hang di basket pon we back. Yuh talk bout Sugar, but yuh nuh seh much bout Miss Pearly. A Pearly never gi no trouble. No, sir, Pearly a very good somebody, yuh know. Sugar. Yuh feeling every somebody. Mi understand. Loving somebody, love people. Mi understand. So a Genus yuh born and grow? Yes, man. Mi right, yuh know weh Sislin dem live? Eric. Yes. Legs. Yes. Yuh see one common mango tree back a dem house? Yes. A right deh mi born. Oh. Di tomb deh deh right now. But a deh so mi come from. Right deh so mi born fi mi mother. When mi dead fi mi mother, when mi mother dead, mi 6 month old. Uh-oh. So mi nuh know mi mother. Yuh nuh know yuh mother. But a right deh so mi born. As I mean seh dat di old house it tear down after one while. Because mi know di tomb, but mi nuh know di house. Aye. So when yuh did move go down a bottom deh so? Mi? No, mi used to work out, and when mi come, mi visit old side a mi daddy. Old side a mi father, yuh know. So which part against a Simeon mi live. And mi daddy gi mi dat likkle half acre land. Okay. But mi used to do domestic work before mi stick up market, yuh know. A who? Mi work wid di mayor Mandeville, yuh know. A who? Okay. Cecil Dalton. Mi a been di cook. A true? Mi was di cook. Wow. And one doctor man a Santa Cruz name Doctor Kim. Dem di people mi work wid. Cook, cook. A dem di money now build di house down side a father down deh so? No, a nuh it build di house down a father house. A Market Basket. A Market build dat deh house. And Dion tek up, when mi buy di stuff, dem ain't cheap dem deh time, and when mi buy di stuff, it drop over Lally dem yard, and Dion tek bag and tek it up carry go down in deh. Di material fi build di house. A Dion tek up everything. Box cover. Yeah. Tell, no, a lie road down deh yah now. Tell mi bout di money. Tell mi bout di money, cause mi nuh think nuff people know bout di money weh unu always spend inna dem deh time. Ah, God Almighty. Yuh coulda go, when yuh a go a shop, a basin yuh haffi carry fi get di flour. No paper, nobody. Yuh nuh have no paper bag, no plastic bag. No, basin and Vidal can. Yuh memba Vidal can? Vidal can, how dem used to use measure peas? Vidal can. Him, Vidal can a one something weh oil used to come inna first, yuh know. A who? Him engine oil, yuh know. Box. Yes, wash, and dem put on, wash out it. And put a hanger pon it. Like, yuh used to call it Milo tin. A dem. And we put a hanger. Di Milo tin, dem call it Vidal can, yuh know. A who? Yeah. Mi know di name Vidal can, but mi never know seh dat name so. Yes, man. So yuh cut off it. So a dem deh we carry go. Yuh cut off it. And yuh carry go a man dem weh angle it. Put on angle. And put on angle pon it. Box cover. So. So when yuh a go a shop now, yuh know, we buy yuh quatty out a dis and yuh quatty out a dat and yuh penny out a dat. Quatty. Sometime when we a come, di sugar dash weh, dash weh. If di pickney dem eat out di sugar, dip and put inna dem mouth when yuh send di pickney dem go a shop. A been joke dem deh time. But as time goes by now, as time goes by, I mean, I do no domestic work again. Mi tek up mi market basket. And mi start to go a market. And it was good. It was good. Because bag ain't deh dem deh time now. And dat, I mean, time a get enlightened now and, yuh know, things change up. But inna di first part. So yuh used to have shilling, penny, and halfpenny. Halfpenny. All farden too. Farden. Farden was before. Farden. Yeah, but farden a did one smaller money. Yuh go see farden pon dirt, yuh know. A cents go see farden pon dirt. So then dat deh did likkler than 1 cent. Yes. Yeah, man. Yuh likkle man, likkle, likkle man. Likkle. Threepence. So after dat, no, well, mi know dat, yuh know, we carry dat go a school. Threepence? And penny, yeah, man, and shilling. Yeah, man. Mi, di first bushel a peanut mi sell, yuh know, mi sell it fi him 10 shilling, yuh know. Dat a 10 shilling fi di bushel. Dat a your personal farm. Yes, when mi a likkle bwoy, mi plant dat. If yuh see when plant it, a inna one likkle chop road. Yes, man. Deh so. And a one kerosene pan him get. So yuh plant di peanut, yuh get one kerosene pan a peanut. No, man, two. Yuh get two kerosene pan a one bushel, yuh know. Two kerosene pan is one bushel. Cause 20 pound, yuh know. So hold on. So when yuh sell di one bushel, weh yuh plant back? Yeah, man, yuh can pick up peanut and plant. Yuh pick up a Yuh know, and a like now, yuh know. Back in di days, yuh coulda go inna all a di older man dem garden go pick up peanut. A true. When dem done pick off, yuh go pick up. A true. All yam, yuh know. A true. When dem a dig yam, yuh go help dem carry yam. Yuh cyaan carry home yam. Yuh haffi mek But I don't want Miss Mary. Yeah, man. Remember Miss Mary always live out at di corner from Miss Vi. And driver dem. So she used to have di yam, plenty yam. When we a grow, yuh know, one head a cow, yuh a rich man, yuh know. Oh God, man. No, mi know dat. Yuh know, so when di cow sell, yuh haffi go bank di money a Santa Cruz. One mother cow, yuh rich. Oh God. And if yuh fi get likkle milk fi drink, yuh haffi friend dem fi get milk, yuh know. Yuh haffi friend so yuh get likkle milk. Cause mi and Trevor did friend, yuh know, and Baba a cow, cause him daddy used to travel farm work. Every morning mi mek sure go wid Trevor fi go fi di milk, yuh know. So mi and him a go drink di milk first. As di milk out a di cow, we get di first milk. Dad, God. So when unu go milk di cow wid, unu go Wid him daddy. So him daddy tell him fi come fi milk a morning time. So hold on, when yuh a go fi di milk, weh yuh carry now? Yuh bokkle, man. Sauce, oh, bokkle. No, man, any bokkle. Inna dem deh time, yuh have some bokkle dem name Jardine bokkle, soda bokkle. Box cover. Him name Jardine. Box cover. Mi nuh memba if di company did name Jardine, but di soda dem name Jardine soda. So yuh have pineapple, yuh have, see all a dem drinks yah. But a Jardine deh pon dem. Deh pon di bottle. And yuh walk wid dat and yuh collect yuh milk. Yes, man, yeah, yuh clean Jardine bottle, man. Yeah, so I want beer bottle, 'cause beer bottle tall dem di time, yuh know. Tall. Okay. Ah. So yuh have one clean beer bottle. And yuh go fi yuh Yuh get yuh likkle milk. Yeah, man. Dem deh something deh nah gwaan again. Goat milk. Nobody could never. Mi grow up pon goat milk. Yes, man, all dat too. Goat milk. When yuh have goat too and milk, yuh rich. Get up a morning and tie up goat and tie up cow pon pole. And if yuh have one kaya bed, yuh rich. Kaya. 'Cause memba seh a grass bed wi used to cut, yuh know. A dat mi hear. Nuh, nuh dat yuh hear. Anything mi tell yuh, mi cut grass put inna bed. Yuh cut grass put inna mattress. Yes. And yuh glad fi sleep inna it first. 'Cause di first bed mi buy it. It high. How yuh know so? So yuh a give story fi what happen. Yeah, man. Di first bed mi buy, wi call it tin pan bed wid di flowers up a di top. I remember dat blouse and skirt, brown background wid one rectangle, diamond shape, something so. Right. And di flowers inna it. Right. Box cover. 100, 200 fi di bed. Yuh go talk dat. Call yuh finger dem fi fi yuh daddy. 200 fi di bed. And yuh mek Mister Johnson seh, "Yuh likkle bwoy a buy bed, mi a give yuh fi 195. At least mi a carry up fi yuh." 'Cause yuh too likkle. $195. $195 fi a double bed, panel double bed. And dat nuh include di mattress? Yeah, man, everything. Everything. Mattress and spring. Dat a di kaya mattress. No, inna spring a come in now. A time spring a come in now. Yes, 'cause kaya used to juk wi up, so wi a move up now. Right. No, but di spring used to juk yuh too. Yeah, man. When one spring decide to come up, when dem mek di first set a bed, yuh know, inna mattress, dem never mek dem good. So dem mek dem wid spring inside, and if one a di spring bust, yes, sir. Yuh better tek him file or hacksaw. Find it, yes, sir. Yuh haffi find it. Yes, sir. Yuh nah sleep inna peace a night time. So, when mi go a Santa Cruz, mi buy di bed. Mi ask him how much fi it, him seh 100, him 200, but yuh too likkle, why yuh a buy bed? A give yuh fi 195. At least I can carry home fi yuh. Big old truck now, yuh know. Pull up yah now wid bed. Big truck. And mi buy a mattress fi Ace di same time too, yuh know. Yes, sir. So mi buy a bed fi miself and buy a mattress. Di whole district hear and come look, yuh know. Uh-oh. Lord God. Crowd. A wah yuh a talk seh, man? Mi drive up truck wid a brand new bed and mattress. Crowd. A wah yuh a talk seh, man? Di simpler times. So a when AZ did lef on a yard, di house nuh deh deh no more. No man, dem deh right now. Dem cut road right through deh. Di road right rip through. Di and Papi done give people di lumber. No, I mean, tell dem fi tek it. Because I think di road did deh right deh. Alpart put di road right. And Dion give dem di stuff dem, di board and di zinc, everything. Everything something deh. Dion never tek none, him give dem. Dem never turn back, so mi, so wi never go back up deh. Mi remember when mi used to visit even father. Yeah, man. Father did live down deh. Father house did di same way, yuh know. Him house did di same way. Same way. Right back a Miss Laris deh so. And Patrick live America, yuh know. And father used to raise goat inna pen. Yes, man. Always have him goat pen. Always have him goat pen. Mi come up come see father wid goat pen. Father yard a di humble place. Father used to have some lime inna him yard, used so big. Behind di kitchen. Pon one heap, one. Mi peel dem di lime, yuh know, and hit it wid salt. And no lime nuh deh again. Wi cyaan get lime. Yes, yes. Merciful. Yuh cyaan, right now mi da buy lime and mi nuh see no lime. Yes, man. Back in di days, I mean, back in di days, dem bad, man. It was a different time. Dem bad, mi a tell yuh seh dem bad. Dem bad a Dirty Gyal soap. Yuh memba Dirty Gyal soap? Oh, yuh mean if mi know Dirty Gyal soap? Dem call it brown soap when dem nuh want it fi look so bad. Every yard haffi have a bottle torch, yuh know. If yuh a go out in di before day, yuh know. Every, yuh haffi mek it fi. And yuh hide yuh bottle torch, and when yuh go out and come back, yuh tek up back yuh bottle torch, 'cause man, yuh a go travel di road again. So hold on. So like yuh a lef and yuh a go. Yuh a lef Gina's. Memba seh out here a weh di nearest point, yuh know. Right. Out a Gaze. A main, a dis a di main. And dis a di main road. Yes. So yuh carry yuh bottle torch. Hide yuh bottle torch anyway and yuh mark yuh down tree. So a deh so yuh deh hide yuh bottle torch. And yuh slippers, and yuh slippers. Yuh haffi tek off di slippers and when yuh come back, yuh tek up yuh bottle torch. 'Cause yuh nuh want yuh bottle torch. Hold on. So yuh wear one different something pon yuh foot. And yuh, when yuh a tell him, him a go talk, him a go talk. Yuh want him, want him talking. Jesus Christ. Yuh wear one different something pon yuh foot. No, yuh haffi wear one slippers. Mi a give yuh one. Mi a give yuh one. Mi and Man Bernard mek up, wi a go buy cow a Santa Cruz. Yuh nuh know seh through di moonshine, cause full moon come up deh so, yuh know. Mi think a daylight. So mi jump up about 9 o'clock, yuh know. 9 o'clock inna di night. Yes, but mi go sleep fast soon, so mi think a daylight. Yeah. Cause di moonshine, yuh know, moonshine. Cause di moon rise up out deh so, so mi see a daylight. Right. So mi jump up, put on mi clothes. A gone, mi gone a Santa Cruz, yuh know. Seh man weh a come off a work 11 o'clock a Alpart, when mi tap him. Him seh, "Den wah yuh deh so soon a do?" Mi seh, "No, Santa Cruz, mi a go buy cow." Him seh, "Den yuh seh it too early." Yeah. Him seh, "Mi been think a daylight." Tell him bout duppy, how mi and yuh see duppy pon road. Yeah. And dead man. Which part? Right a Bredda Shadow inna a gully deh so. Yeah, yuh know dat likkle gully deh so. And dead man out yah, so wi see. A sat gwine when wi a go. So when mi come deh, So hold on, yuh used to go a market, Miss Laris? No man, mi carry out in di Oh, yuh carry her out inna with di load. Yes, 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 yes. Mi want yuh fi tell mi, Eze, when yuh born and how old yuh be. When mi born and how old mi be. Tell him di win so for yuh. No, yuh mi tell yuh when yuh remember. Mi nuh member. Yuh nuh member, yuh know? Yuh remember? 19 how much? Yeah, well, that's Mi nuh member. 26. 26. 23rd of December. That's why tell mi go back school, dem a fi tell dem. Mi go show yuh, Go talk over dem. Mi nah do no more and look people full up mi hand with money. Yuh deserve it. People up to my girl deh top a road and tell mi seh, Fong seh Jesus got mi eat healthy food, yuh know, and bamboo. Jamaica Day she go a school. What a school? Bulsav. Oh, Jesus, Millie, a call yuh. Go talk to di pickney dem over deh. That is so nice. Always kill goat or hog. Yuh ever clean i belly yet? Mi never like fi clean. Yuh never like fi clean. But mi pop up it, mi cyaan bother with it. Okay. Because him seh mi live out yah, mi used to kill hog, yuh know. And mi call one lady fi come tek di head and belly. Mi give her di head and belly, whole bucket pan full. Mi never love fi clean. Mi understand. Yuh used to bake bammy? Oh God. I know Eze bake bammy. I know. Mi wouldn't tell yuh how mi bake bammy. No, nah inna fridge deh now, but mi used to have di fridge pack up with bammy. But cassava scarce now, yuh know. I tell yuh, I tell yuh used to go pon Sylvie Baba dance too. Yes, and mi put on trousers. Mi wear trousers too, yuh know. No, mi nah go a Sylvie Baba. Jonathan, mi nah keep shop right up a Auntie Mom. As a punu root. Yes. Yuh remember? Yuh remember? And di opening now. And di opening. Di opening fi di shop. Mi put on trousers. Yuh fi see batty inna trousers. Yuh fi see batty inna trousers. Wait. So hold on. Yuh nuh have no current. Yuh nuh have no electricity. No, so, sir, a back to Hold on. So where music come from? A band, mi a member weh Jetta dem get, weh dem get it from. Dem have Delco? Delco. Delco dem used to use. Delco. And put, but wi used to have dem, dem can be nice, man. Whatever. Right, dem used to use. Everything, man. Gara used to kill goat, he used to kill hog, and wi buy from him. And anybody, for meat never short dem deh time. Meat nuh short. And wi mek wi carrot juice, bucket pan a carrot juice. Nothing at all never short dem days. When yuh a mek carrot juice, yuh always mek it with milk. Mi go offer yuh some peanut. If yuh want milk in there, but if yuh nuh want it, yuh drink it just as how yuh juice it out. And dem seh dat a di best. Okay. Even Basil wife over deh, when dem mek it, dem nuh put nothing in deh. Okay. When mi mek it, nuh, mi put nothing like vanilla and dem something deh inna it. Mi understand. And milk. Weh di, so. Must see di plug out, sir. Wi have good time dem deh time, man. Things flourishing, man. Di carrot, so carrot juice, soursop juice. Yo, God, nobody never used to buy soursop. Dem ripe and drop under tree. Dem never know di use of it. That's right. Mi seh when yuh go down a one place dem call Allen Town, dat a up a Eva Wint yard. Yuh nuh know dat yard? Yuh nuh know Rugu yard? Rugu Deuce, Eli Wint. Rugu. I remember di name Rugu Deuce. But mi grand used to call di yard di name a lot, but mi nuh remember di, Eva, wi have good time dem deh time. Good time and things flourishing and yuh can give people things and so. Soursop yuh juice it out, yuh mix it and drink. For a sense, di time uplift now, people a buy soursop, sweet sop, all dem deh wi never used to sell it. A true, man. Ackee, wi never used to sell ackee. A true, a true. Dem deh something wi nuh sell, people come tek it. Because yuh have di tree and di thing dem just grow and bear. And people come, come. And people just come, come tek. Mango. Everything. Wi never sell dem deh. So yuh used to buy load and go market. Yuh never used to raise an animal fi yuhself? Oh God, goat. Use to raise goat. And hog. Raise it up. So when yuh raise goat or hog and yuh ready fi kill, a Gara used to come do di butchering fi yuh? No, mi, send mi live out yah now, a one man mi pay 2,000 fi kill it. Okay. But up deh now, mi So nuh still raise animal out yah so same way? Okay, no, Mi drink water, mi soon come. Aye. Mi sorry fi dem, cause dem nah get di food, a bare fast food dem a eat now. Dem cyaan strong like a we. Yes, with dem time Corn dumpling, gungo, corn pork. Mi wouldn't tell yuh nothing. When mi, memba when I no big family, yuh know, when mi cook pot, yuh know, dem pitch out in di dish pan. One pot full. Pitch out. Yuh haffi tek out and put inna di dish pan first. Pitch out everything deh that yuh And then when yuh a share now, yuh share from di dish pan. Amen. That's what mi used to do. Right? A dat mi used to. When mi a grow up. A true. A true yuh a talk, but now a pot yuh a share out. And nuff a things yuh remind we with, yuh know. A lot, yuh know, yuh nuh know weh. Because those things don't exist anymore. No. Half a dumpling. Half a dumpling always enough fi mi plate, yuh know. Yeah, weh yuh get the, Yeah, two and a half. A true, a true. And in di fresh herring pan. Na fresh herring pan yuh used to get yuh food in. No, mi nuh so old. Mi nuh so, enamel plate. Yes. Enamel plate, But Almighty God is a drop. It chop it, it drop it chip, it drop it chip, it drop it chip. And yuh cyaan eat out a di one weh inna house because dat di one haffi stranger. A weh stranger, weh stranger deh? Yuh know seh a we a di stranger? Anybody. Everyone. And just now we a do dat. My grandmother did have one pail, enamel. One face basin, enamel. One chimmy, enamel. Weh dem deh always put down fi like when uncle so and so or auntie so and so a visit. Yuh cyaan trouble dem deh. Two things yuh couldn't drop inna dem deh time. A true. Yuh cyaan drop nothing enamel, and yuh cannot drop di Home Sweet Home lampshade. No. If yuh broke di lampshade, a trouble. A trouble. Eh? Sweet Home, a true. A true. Yuh memba things. A true. But we don't. Mi have dem deh, but dem nah no shade dem broke. Di shade dem break, and di shades don't sell anymore. No. Di shade dem nuh sell no more. And clothes iron. Yuh talk bout dat. Lord God have mercy. Lord God have mercy. Yuh mek up Which iron did it have? A Di likkle one weh yuh hold with di cloth and put inna fire. Yuh mek up di fire. A dat Ezekiel a school di other day. And house scrubbing board fi dirty clothes. No, no, so a two different kind a iron. So yuh want, yuh have di one yuh mek up di fire. Yes. Di tailor iron, dis one weh yuh put di coal in. A tailor iron dat did be? No, dem have di tailor iron. Yes, dat is tailor iron. Oh. Weh yuh throw di coal. Di coal and di hot. Weh have di likkle rooster out a di front. And di tailor man dem wi use it fi when dem mek di pants dem and so. Press. Dem put di seam inna it. Yes. Box cover. A it di tailor dem use. Dat a di tailor iron. But di other one, so di one yuh put a fire fi heat. Mi a go show yuh it. Come, mi show yuh now. Yuh mek up di fire. Yuh mek up di fire now, put one piece a wood deh so and put one yah so. And di fire in deh so. So if yuh have a dozen iron, yuh put it. Dis yah rusty, a dash it, dash it, but mi nuh carry go back school. Dem nuh can use neither, for we nuh use it. So. And we nuh know weh di iron dem gone. So when it hot, when we come, yuh tek cloth yah now. Iron any amount a clothes. Cause yuh, What? Yeah, show di Malta ring a mek bammy. Yuh have Malta deh same way? Yeah, man. Box, which part it deh? Mi lend, no, inna work dem, mi lend man. Yuh lend out it. When dem always use dis, dem always use dry banana trash. Right. And clean off di block. It burn up it clothes. This is di scrubbing board. Mi a come, mi a come. Dis a di scrubbing board. When yuh put dis yah, rest dis against yuh bath pan. Dem time deh. A so yuh rub di clothes. Dem people nuh wear dirty clothes dem deh time. Ask Carly. Yuh been know seh boil yuh inna pan to box cover. And put baking soda inna it. And di dirty gyal soap. Yuh know seh dem deh time deh no bacteria and dem something deh inna yuh clothes and so. Like yuh boil di clothes. Boil. No, but hold on. Yuh memba when time clothes used to junk? When clothes nuh wash good, and when yuh put hang out it pon line, it had di wheel, di dirty, dem seh, di clothes junk. Yuh hold on pon dat, hold on pon dis. Mi also want fi bring dis inna di frame because dis mi did a talk bout. Di grater. Seh grater we a mek nowadays is a show dem how di grater used to use. See it deh? A so Greater used to use. Greater nowadays fancy. A dis a Greater yah mi grow up come know Greater put on pan board and put under belly. And stand up. Inna Greater. Tell mi, tell di people dem weh yuh eat and drink so dat yuh can look so good and sound so good at 98 years old. Mi eat fish, chicken, KFC, mi love KFC. Yuh love. Good man, mi get piece yah right now. Woi, KFC. Yo, mi haffi go carry dat when mi a come back. When yuh a come back, yuh carry KFC fi mi. Shortly, yuh know. So a mostly mi a go cook di soup shortly. Yeah, man. Yeah, man. Fi di two a unu. Yes. Di fowl dem, through di pen. Beryl dem mash up di pen. Oh. So a dis yah, last week di and build back di pen. Oh, 'cause mi a seh dis a look new. Yes. So through dat him couldn't raise no chicken. So when dem kill now, mi a go save di foot. So a mi a go call yuh. Okay. A mi a go call yuh. Mi a go call yuh. And mi a go prepare weh fi cook di soup. Irish potato, yellow yam, pumpkin, carrot, chocho. And spinach. Mi a want it fi big. Okay. Yuh seh must, yuh nuh want it big. And yuh must think yuh going deh. Let mi show yuh di pot weh mi a go cook in. What? Yeah, yuh seh yuh nuh want it fi big. Mi a go come pon di other side because mi nuh trust di dog. Oi, oi.